IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Umabot 1.3 million pesos ti Naglakuan dagiti micro, small and medium enterprises dito probinsya. Iti kaunaan nga producer to consumer program ita nga Tawen, ija Manila ken San Juan. Kuna ni Alma Gabriel ti MSME office ti Provincial Government of Ilocos Norte, 50 ti nagipaset ti nasong programa nga nagpaut upat nga aldaw. Inbaga ni Gabriel nga dandanin ibus aming nga produkto ti probinsya anila ko ija Metro Manila. Kang runaan nga produkto nga inarak ti gatgatang ket ti empanada, bagnet ken longganisa. Inayon na nga orepay diti produkto nga inabel ket dandani ni ibos mismo ni Vice Governor Macho Marcos Manotok iti nagturong di Manila para ti pinaki-promote diti Ilocano products. Nagustuhan met ni Manila Mayor Isko Moreno ti empanada nga patok kada ti turista. Idol Dennis Salipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.